Ya, terputus berarti ndai ya. Gundari kita seh ku bas pengertian PA ya. Penalaran Alkitab yang bagian 1 itu pengertian PA. Ya. PA merupakan proses belajar memahami isi Alkitab dengan benar. Jadi, i jenda ibahan kami proses. Adi proses berarti terus-menerus. Terus-menerus belajar. Ya, Alkitab e terus-menerus dipelajari dan sampai memahami, banci. Jadi, erlajar e ada sampai ke tingkat memahami. La terjeng erlajar, baca Alkitab sekali enggo, baca Alkitab sekali enggo. Tapi namanya proses belajar sampai memahami, berarti kita mengerti. Sampai mengerti apa maksud ayat demi ayat yang kita baca. Maka dilakukan dalam kelompok kecil dan besar dengan tujuan satu, ada pola relasi dan persekutuan. Jadi PA enda banci bas kelompok kecil, misalnya tiga orang atau empat orang, bahkan kelompok besar mungkin lebih 10 atau 15 orang er-PA. Enda maksudna kelompok kecil dan besar. Tujuannya, tujuan kita dalam kelompok ada pola relasi dan persekutuan. Jadi, bas kelompok PA enda, kita memiliki hubungan yang baik, pola relasi yang baik. Maka lit je si tedehen bagi ndai bas PJJ pe, kelompok PJJ, kang je aspek diakonia nina ndai pendeta, bas PA pe, bas PA ada kelompok-kelompok PA ini, dia memiliki relasi yang baik satu dengan yang lainnya untuk bersekutu bersama. Nah, jadi bas pola relasi yang baik enda me tercipta persaudaraan. Ada pola pertumbuhan. Setiap anggota kelompok bertekun dalam pengajaran. Enda akap kami si idah bas PA, arah dia ndai memahami Alkitab, memahami isi Alkitab, lit i je keinginan untuk bertekun dalam pengajaran. Adi bertekun berarti melakukan. Nah, memahami, kenca memahami, dia melakukan itu, tekun dia melakukan firman. Nah, i bas melakukan firman, enda me pengajaran si tuhuna man banta sekalak-sekalak bage bas kelompok-kelompok PA tiap kategorial. La terjeng membahas, tahu firman, sampai memahami firman, tapi perlakuannya tidak ada. Nah, yang diharapkan arah PA enda, tujuan ber-PA ini membaca Alkitab dengan benar, tahu firman, memahami firman dengan baik, dan tekun melakukan firman. Adi enggo lit je tekun melakukan firman, berarti sudah ada kelihatan bagi orang lain. Enda kepeken si erlajar Alkitab ndai bage. Ya, maka i bas kelompok PA itu selalu ada misi. Baik PA kategorial kita kerina bas GBKP, selalu ada misi. Kai misi e? Bertambah orang yang mengenal Tuhan, bage kira-kira. Bertambah orang yang mencintai pekerjaan Tuhan. Bertambah orang. Jadi itulah misi kita. Bertambah orang. Bukan kita yang mengajarkan bagenda kata Dibata, bagenda kata Dibata, tetapi orang melihat dari perlakuan-perlakuan anak-anak Tuhan si kenca datkenna pengajaren e dalankenna. Jadi orang belajar dari kita ketika kita melakukan firman. Ketika melakukan firman. Enda me erti PA. Jadi PA e ada misinya sebenarnya, bertambah orang yang mengenal Tuhan. Arah kita yang tekun melakukan firman Tuhan. Arah si er-PA bage me kira-kira. Maka peduaken, pelayanan dan spiritualitas dalam PA. Pelayan ya, pelayan dan spiritualitas dalam PA. Adi bas PJJ ndai enggo ituriken pelayan PA e anggota jabu, pertua diaken si pelayan firman, bage pe pengurus PJJ secara manajemenna. Adi bas PA si ikataken kami je pelayan PA e, e maka ikataken fasilitator bage, fasilitator. Nah, jadi enda bisa pengurus, adi bas Moria, bidang persekutuan itu bisa menjadi pelayan. Bidang persekutuan si mengarahkan, ya, si mbabai PA. E ikataken je fasilitator, membantu peserta memahami proses pembelajaran. Membantu peserta memahami proses pembelajaran. Jadi, pas PA banci melala metode-metode yang kita pakai untuk menggali Alkitab. Jadi, ope lenga benaken PA e, fasilitator sebagai pelayan, dia menceritakan arah awal, bagenda kari arahan PA-nta, sendah enda langkah-langkah yang kita lakukan, bage, lit bana langkah-langkah untuk ber-PA. Fasilitator. Jadi, fasilitator mbue ia menggali model-model PA bagaimana sesuai dengan kebutuhan kelompoknya. Ise si bahan, si ngikuti PA, apakah itu remaja? Model PA remaja bagaimana? Apakah itu di Moria, model PA Moria ini yang cocok hari ini bagaimana? Ikutken tema, sesuai dengan tema yang sudah disiapkan di kurikulum buku PA kita. Jadi fasilitator nikapken metode-metode PA. Jadi lebih kreatif ya fasilitator. Jadi, banci kita erlajar metode PA gundari BGA misalnya. Itulah metode PA sebenarnya. Metode PA BGA. Lit ka metode PA yang tujuh langkah untuk memahami firman Tuhan. Langkah-langkah apa saja. Ada metode PA yang narasi misalnya. Ada metode PA dengan metode gambar. Lit gambar-gambar i je, ayo kita gali dari gambar ini kita tahu bagaimana firman Tuhan sesuai dengan teks kita. Ya, metode cerita. Ya, banyak. Jadi fasilitator berjuang untuk selalu mencari metode yang tepat untuk ber-PA sesuai dengan kelompok PA-nya, siapa peserta PA-nya. Maka spiritualitasnya, fasilitator PA harus memiliki spiritualitas yang baik, tepat waktu. Adi kita fasilitator, leben kita nimai bage kira-kira, ula kita mentimai. Enggo je pertua diakenta ndai, enggo je pengurusta ndai, nina perpulungen e, enggo reh pendeta, nina bage. Jadi, spiritualitas PA itu penting sekali, spiritualitas pelayan itu, sebab kita ninta ndai melakukan firman dan kita menjadi usihan, teladan kita yang menjadi penen kalak bage, perdiateken kalak. Alu bage, sebagai fasilitator PA harusnya memiliki spiritualitas yang baik, tepat waktu, disiplin menepati agenda. La rusur ganti, sekalenda tukar waktuta ya nake ninta bage. Mampu membuat rangkuman PA dari kelompok. Mampu membuat rangkuman PA dari kelompok. Jadi, dah kan ban kami catatan kecil di sini, tugas fasilitator adalah untuk memberi, bukan diberi dan mendorong munculnya kreativitas jemaat. Ya, jadi tugas fasilitator ngiah-ngiahken, iah nake, arah kam APK, ayat si apai ndai sendah enggo datndu. Kenca ibaca ndai Alkitab ndai, ayat si apai banci turikenndu? Atau kata si apai si banci iturikenndu? Nah, enda me spiritual, enda me pemimpin ya, pemimpin PA. Jadi labo ia memberi, enda kata enda, enda ertina, enda la bage, tapi dia berusaha menggali dari peserta kelompok itu sendiri. Jadi peserta kelompok yang aktif menceritakan isi PA, isi teks Alkitab yang dia pelajari. Maka si peteluken peran peserta dalam PA. Enda, ndai, adi ndai fasilitatornya, sekarang pesertanya dalam peserta PA. Si pertama la banci lang harus lit i bas peserta PA, apakah itu di kategori kita Mamre, Moria, Permata, Remaja, dan Saitun. Apa itu? Si pertama kah rindu belajar. Jadi, tertanam min, tersuan min i bas kita kerina, i bas perpulungenta, i bas kategorial kita, ada kerinduan belajar Alkitab. Ras bas GBKP sidah kami ini sudah ditanamkan mulai dari anak kecil ya, enggo lit unit BGA-nta ras KBA, kelompok baca Alkitab ya. Jadi jenari min turah kerinduan membaca Alkitab ini, rindu belajar. Ras e akap kami bas kategorial Moria Mamre masih minim keinginan untuk membaca Alkitab dengan teratur bage. Min kari. Jadi enda akap kami jadi sada pengajuk man banta kerina serayan Tuhan sebagai bas TOT-ta enda. Uga nuankenca kerinduan belajar bas jemaat. Kai nge kari si bahan. Tapi ini harus ada untuk belajar Alkitab. Rindu belajar. E maka si peduaken, peran peserta PA enda ndai, mereka juga membuat bentuk-bentuk PA yang kreatif. Contohnya misalnya membaca ayat Alkitab secara perlahan dan berulang-ulang. La sekali ngenca ibaca Alkitab e. La sekali baca enggo iaturken penggejapen, tapi adi banci telu kali baca. Ence enggo dung telu kali baca, bas kelompok kecilnya, ayo ulangi lagi. E maka setiap kelompok kecil itu mengambil satu ayat Alkitab yang bisa dia ceritakan. Apa yang dapat diceritakannya melalui ayat Alkitab, ence bacana berulang-ulang. Enda hal yang sederhana. Berbeda nge adi bagi kita, enggo lit tafsiren Alkitabta, enggo sibaca ka referensi yang lain. Adi sebagai anggota kelompok, ia sebagai jemaat biasa, langa bo ndai bacana apapun dari rumah. Tapi adi enggo sisuruh ia, ayo berulang-ulang baca. Mereka merasa bage min, ibabai ia merasa senang membaca Alkitab dengan berulang-ulang. Kenca enggo dung ibaca Alkitab berulang-ulang, mereka merangkum bahan PA dengan kata-kata mutiara. Ya, banci saja enggo turiken bas kelompokna. Ya, bas kelompok kecilnya, aku ayat si enda kuturiken, nina. Si B, aku ayat nomor 2, ayat 2. Si C, ayat si teluken. E maka bas kelompok kecil e, mereka bisa membuat kata-kata mutiara dari pemahaman mereka. Nah, jadi kata-kata mutiara e banci ituliskenna, ibanna bas sada kertas atau bagaimana untuk bisa diingat terus. Jadi kata-kata mutiara ndai memacu dia untuk melakukan. Banci ka mereka mencari benda dan gerak untuk menyimbolkan komitmen. Mereka mengambil benda. Si ukuri kami misalnya bagi ambil batu, ras ambil ali-ali bagi si Daud. Ini jemakna batu, jemakna ali-ali, misalnya itu gambarkannya, e maka lit komitmenna. Batu memang keras, tapi lebih kuat kekuatan Tuhan, misalnya. Lebih hebat Tuhan daripada batu, misalnya. Em kari bahanna, bage-bage me simbol-simbol si banci ibahan i bas PA e yang selalu mengarahkan kepada Dibata, kepada Tuhan lebih baik. Jadi komitmenna arahkenna benda-benda si banna ndai apa komitmenna mengandalkan Tuhan, misalna. Contoh PA ndai. E maka banci ka membuat cerita bergambar. Adi man anak sekolah minggu misalnya. Moria pe meriah kel akapna adi lit gambar-gambar. Entah memang gundari me ya, dengan audio, dengan melihat gambar, enggo angkana bage. Atau bisa juga itu jadi metode-metode PA kita. Dan itu peran peserta PA. Jadi ia sendiri si berinisiatif, oh, sekalenda enda, arah si bahan ndai, arah enggo oge ndai teks Alkitab, enggo iulang-ulangi, e maka enggo banna kata-kata mutiara, mereka buat gambarnya. Oh, enda gambarna, atau mereka buat ceritanya sendiri. Enda, jadi PA enda dari anak, dari peserta itu sendiri. Jadi kita hanya mengarahkannya. Jadi akap kami i jenda, teman-teman, PA enda nge si perlu sermon, bage. Adi ndai enggo ituriken Pendeta Carpinteria, PJJ itu adalah kesaksian imannya, model perenungan dan sharing. Jadi la ia sermon pe pengalaman penggejapenku bagenda nina. Tapi kalau PA, karena ini penggalian Alkitab, akap kami fasilitator PA kerina ikut sermon bage. Adi kin bas Moria ndai pengurus-pengurus Moria sektor e PA, pengurus Moria, pengurus Mamre e PA, sermon. Supaya dia bisa mengarahkan. Adi kita la sermon, mau ke mana kita arahkan nanti anggota kelompok PA kita? Ya, jadi akap kami penting kal sermon, tambahan arah si enggo bahan kami enda, penting kal sermon man fasilitator, ntah man pengurus-pengurus kategorial, sektor-sektornya, guna banci ia jadi pengarah nantinya di PA. E maka manajemen PA, adina akap kami ntah bali nge eri, bas Moria itu bidang persekutuan, bas Permata bidang pembinaan. Dia bidang-bidang enda nge si erdahin bas sektor-sektor si ngaturken jadwal tempat pelaksanaan PA. Ya, persekutuan sektornya, minggu depan i jenda kita PA, enggo banna jadwal PA-nya, enggo banna setiap minggunya, ntah kin enda PA gabungan, ntah enda PA lapangan, ntah sendah PA bas rumah nande si anu. Mereka sudah membuat jadwal PA. Ya, maka menentukan petugas-petugas di dalam PA. Nah, adi enggo ndai ia sermon, fasilitatornya, pengurus-pengurusnya enggo sermon, enggo tehna alat-alat apa yang dibutuhkan. Enggo tehna kai kari si iperluken i bas PA, metode apa nanti dibuat di PA, sarana kai si iperluken i je. E maka enggo banci tentukenna petugas-petugasnya. Kam kari baba enda ya, man kai, kari bas PA lit gunana. Kam kari baba enda ya. Jadi mereka sudah bisa mengaturkan kai peralatan si ipake i bas PA. Bage pe i je mendata jumlah anggota yang hadir, mengevaluasi kegiatan PA dua kali dalam 1 tahun. Jadi, perlu ka nge PA-nta enda evaluasi. Oh, uga si enggo silakoken e. Cocokkah situasina ras kita? Bisakah dimengerti? Bisakah dilakukan? Apa aksi-aksi kita? Enda dievaluasi dua kali setahun. Enda me manajemenna. E maka kegiatan PA ini dipertanggungjawabkan kepada majelis jemaat. Ya, jadi lit komunikasi, lit hubungan yang baik dengan majelis jemaat. E maka kesimpulan dan penutup. PA salah satu bentuk pembinaan iman jemaat kepada Tuhan. Jemaat semakin memahami dan mengerti kehendak Tuhan dalam dirinya. E kap adi nandai ia enggo mbages ipelajarina ayat demi ayat teks ndai, akhirnya dia mengerti apa mau Tuhan untuk saya, untuk pribadina. Jadi lanai untuk kelompok, tapi untuk pribadina pe enggo tehna kai ate Tuhan man bangku arah ayat si kupelajari. Kenca enggo tehna, jemaat dengan rela hati dan sungguh-sungguh memberi diri dan talentanya dalam pelayanan gereja. Sabap enggo angkana kai sura-sura Tuhan man bana. Setiap PA dia tahu apa kehendak Tuhan man bana. Kenca enggo bage, ia akan memberikan dirinya kepada pelayanan gereja. Muat bagin ia bas dahin-dahin Tuhan. Ada misi jemaat menjadi garam dan terang bagi sekitarnya. Enda-enda me arah perlakuannya, arah ketekunannya dan melakukan firman, kalak si deban pe terakap akapna ndeher ras ia, bage kira-kira. Si terakhir, menjadi murid berarti membawa orang kepada Kristus. Dan inilah PA. Adi ndai bas PJJ lit ndai pendeta si ngatakenca ada pemuritan. Di PA ini juga harus ada pemuritan. Pemuritan em proses pembelajaran sampai dia disiplin belajar dan melakukan, belajar dan melakukan. Jadi di PA ini ada orang-orang yang kita bawa kepada Kristus. Ya, enda si banci ituriken kami man banta arah materi PA si enggo seh man banta sekalak-sekalak, banci ka nge enda sipebagesi bas TOT-ta enda. Bujur.